nga may ara gid makabatsyag sakit magpangi aga pa sang kalibutan gapangulabo na Sir JP no gasaka sila para mag-inom sang buto nga antibiotic kung nahimo na siya nga extra virgin coconut oil. Ti ara na sa ditribayo amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ulcer kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na parating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka K5 numero 1 sa inyong
mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, alkaline vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon!
Sa burus, wala problema. Sa langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipay, maulanon nga aga. Maulanon mabasa kita kung wala kita kalo kag payong. Wala jacket, wala kaputi. Dalagid kalo payong, kaputi, jacket. Ay mabulubog-naw ang panahon subong. Dugay-dugay. Sa Sabado, Marso 1 na ta. Mabugnaw sa Gapon, no? Mayo man para sa ato na. Importante na buhi. Importante, wala kita masakit. Bisan mabulubugnaw ang panahon. Mga kakipay, magpainit-init lang. Mas maayo matugnaw sa mainit. Ay kung mainit, ba kagibayo mo, pero kung matugnaw, majakit ka lang. Ako papiliyon ko tugnaw ang init sa tugnaw kuya mo. Yalong-along kita kay nagaulan-ulan, nagatulot-talite. Inamgit ka mo D3 Bayo. Antiviral kag antibacterial specialist kay tikon mahina ang aton immune system. Mahina ang aton resistensya. Madali kita nga matrangkaso, hilanat, sipon, ubo. Kag kung maglawig, basi delikado man pneumonia pa kita. So D3 Bayo Tumargi D3 Bayo kag subong man Mighty C. Mighty C ni kay alkaline nga vitamin C. Pinapabaskog niya sining aton nga resistensya. Pinapabaskog niya aton sining immune system. Para malayo kita sa balatian. Mighty C kag D3 Bayo sa subong nga panahon. Welcome na sa aton sining pagpangalagad subong adlaw Lunes naman Lunes. Sa 24 na sa bulan sa Pebrero. Dasing, no? Sa Sabado, Marso 1 na ta. Ag sa Domingo, Marso 2, highlight na sang Parao Regatta. Diri sa aton, sa siyudad sa Iloilo, ang ika-52. 52nd Iloilo, Guimaras, Parao Regatta. Dira sa Iloilo, Guimaras Strait, mga kakipay ba? Sa Domingo na Marso 2. Ginabuksan kahapon, in-launch kahapon ang Parao Regatta 2025. Ito sa Domingo ng highlights nimo dira sa Iloilo Guimaras Strait, dira sa Santo Niño Norte, Santo Niño Sur. Sa porsyon sang distrito sang Arevalo, sudad sang Iloilo, may mga activities na sugod kahapon. Sila ka mga side events sang Parao Regatta 2025. Host dira mi kada Parao Regatta ang ang Barangay Santo Niño Sur sa pagpanguna ni Barangay Captain Nestor Espinosa. Tanay kita na sa Domingo na. Sa aton sini mga nakapanguna ng mga balita nasyonal, si ang kolig naton sa media nga si veteran broadcaster journalist Jay Ruiz. Si Jay Ruiz ang opisyal na nga nagsumpa bilang ad interim secretary sa Presidential Communications Office o kon PCO. Agsuno kay Secretary Jay Ruiz na magabulig siya sa Marcos Administration sa pag-disseminate sang essential information sa publiko kag pag-away sang fake news. Ang gusto nila nga matabo para sa mga pumuluyo nga makahibalo kag mabatyagan nga ang gobyerno para sa mga pumuluyo kag madamo sa mga programa nga nagakinanglan nga mahibaloan. Program sa education, free housing kag madamo pang iban.
Winning inisyal nga pahig kay na ni Secretary J. Ruiz sa mga reporters ang ginpamangkot siya right after sang iya sining o-taking bilang PCO Secretary. Amal ni Secretary Ruiz, we also need to fight against fake news, especially ang mga binutig. Kay amo ini ang matutuod nga mga bagay nga makahalit sa aton ang mga binutig. Si Secretary J. Ruiz ang nagbulos sa kay outgoing Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez nag-submit sang iya sining irrevocable resignation sang February 5 ag maging effective ang iya sining resignation February 28. Si Secretary J. Ruiz ikaapat nga secretary sang Presidential Communications Office idalom sa Marcos administration na nagbulos ini siya kay Secretary Cesar Chavez, Secretary Chiloy Garafel kag Secretary Trixie Cruz Angeles. Si Secretary J. Ruiz sang PCO ang anak ni Alfonso J. Ruiz na nagserbi nga mayor sang Sarat Ilocos Norte. Sang panahon ni former President Ferdinand Idralin Marcos Sr. At amo ang iya sining lugar nga natabo. Ni official na nga nagpungko si Secretary J. Ruiz. Ang Presidential Communications Office amo ang nagadala, nagapabalo sa pumunuyo sa mga good news, sa mga matutod nga programa, matutod nga mga ginahimo sang administrasyon ni President Marcos sa subong mga kakifay. Secretary J. Ruiz sang Presidential Communications Office ang marketing at communications arm sang Office of the President ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras aton nga pagpangalagad mga kakifay, plus 11:17 na. Dayon ka mo nga nagpamati diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Iban pa nga mga balita sa subong nga matinon. Tawag sa Malacanang ni Secretary Lucas Bersamin. Si Duterte kuno one-man fake news factory. One-man fake news factory si former President Rodrigo Duterte. Agin dismiss niya ang mga pinakaulihing mga isyu nga ginabuhi ni former President Rodrigo Duterte sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Peering toward dictatorship. Another, tawag naman ini nga another hoax na nagalin sa isa katawo amo ang naga-manufacture o kon amo ang factory sa mga fake news. Sa statement ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nagpahayag nga ang mga allegation ni former President Rodrigo Duterte ang wala sa malasihan kag wala sa pulos nga mga pahayag. This hoax is another budol na nagalin sa one-man fake news factory. One-man fake news factory kuno si former President Marcos nabudol o kung si former President Rodrigo Duterte nga nabudol, another budol. Ang budol nga ini mga kakipay, meaning ini sa ka-Pilipino slang term alin sa budol-budol sa kaskam or pagtunto akon sa diin ang mga biktima ang natrick ang magatag sila kwarta ang mga valuables pinaagi sa psychological manipulation o kon tunto. Si Bersamin ang issue sa statement in reaction sa pinakauli nga criticism
Anin sa kay former President Duterte nga si Marcos ang sundon niya kuno, sundon kuno ni Bongbong Marcos. Ang iya sining tatay, ang the late dictator Ferdinand Marcos Sr. nga pagdeklarar sa martial law. Agod to magapabilin sa poder. Kayambal ni former President Duterte niya maposta ko hindi siya mag-step down matapos ang iya sining term. It will be just like his father. Nation sa iya sinamay maga-impose ini sa martial law just like the father did sa aton sininga pungsod na magatugas ang chaos kag sang indignation rally. Iniwat niya indignation rally kuno dito sa Mandawi City sang Sabado sang gabi. Ang Malacanang ang eleksyon wala kuno sa may matabong eleksyon even ang martial law. Ang Malacanang sa ila sining statement sa pangatake ni former President Duterte na nagapati sila na mga Pilipino ang may mga buot na kag ginabaliwala na ang mga pronouncement katulad sini. Ang ining pamahog ni former President Duterte ang wala sa malasihan. Ang isa ka tinunto nga pahayag in same way nga mga Pilipino ang wala na nagapati sini. Tangod sang prone kuno sang pagbutig pag naga-invento sang mga bagay nga wala sang kamaturan. Kabalo makita mga kakipay nga kainit ang away sang mga Duterte kag mga Marcos. Sang una ang nag-aapin kay Marcos subong mga kuaman sang una mga sip-sip pa ni ka mga sop-sop ni Duterte. Subong kay si Marcos ang presidente. Sa kay Marcos naman sila nga sip-sip kay nagasop-sop. Wither lang yan. Pero dito nagbaha ang tawo sa rally. Bantay naton kay sa Sabado man, no? Marso 1. May rally man kuno diri ang grupo ni former President Duterte. Dira sa La Paz Plaza. Iya i-endorso sa rally sang PDP Laban ang mga kandidato sa pagkasenador ni Duterte. Itanawon tanan sa La Paz Plaza sa kuana. Sugod din na launa sang hapon hasta mga gabi. La Paz Plaza amo man ang lugar agin pati ka ginhiwatan sang rally sadto sang 2016 na presidential election ni Duterte. Kanang pamtang siya nag-instalar siya bilang presidente sang Republika sang Pilipinas. Banaton niya mga balita diri mga kakifay, balita lokal. Atensyon, may 15,000 pesos ang yatag ni Mayor Jerry Triñas inyo kung madakop nyo ang mga nagabandal bla. Ang mga patay huya, ang mga nagapang paminta, vandalism. Kaya ang mga portalets agin pamtang sa Sunset Boulevard na nasakupan sang distrito sa Mandurriao na nagaangot ining Sunset Boulevard sang barangay Kagbang kag barangay Sook Arevalo kag Mandurriao. Ati ko ni kay kadamos ang tao kadto na naga-walking, no? Aga kagapon may portalet. Bangod kay may portalet pala ang ilihian bla. May vandalism, may nag-spray sang pinta. Kambal ni Mayor Jerry Triñas takpon kung sino ini mga naka-vandal dira. Talon siya kay tagaan sang 15,000 pesos. Ang baliktad dugay-dugay kwaon taning report ni Kaki5 Gini Kauyunan ha. Ang si Mayor Triñas emosyonal
Sabi no? So, damo na dayon comment sa social media. Ano to, hibi to kung pangakig. Hibi si Mayor Triñas sa mga nahimo niya kuno sa syudad si Iloilo. Sabi no? Budlay na kon hibi-hibi niya kay daw ini mo pati tapos na Mayor. Unta na nga boy ko na karon. Ano kani Mayor? Ano kani? Unta na nga boy ko na karon. Amo to ha, bantayin niyo pabalik ta dugay-dugay ka K5 Lawrence, balik kanta si ka K5 kaon na to report ni ka K5 kini ko yunan ha. Balik ta dugay-dugay. Standby na mga ka K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Mate. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakot sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan,
Nagpasanod ako sa akong kaugalingon nga kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman magpalangga sa tisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan,
ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panunumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok. Kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad ng mga ka-K5. Diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Check na nato ng report ni ka-K5 Jenny Kauyunan. Ay daw hibi si Kaina si Mayor Triñas. Ano ni sa mga performance niya kuno bilang mayor sa siyudad? Kag matag sa kuno 15,000 pesos sa mga dakop sa nagapang bandal blad dira sa Iloilo Sunset Boulevard. Mga tuntong mga tao niya ay ipa-riding in tandem la mayor. Ginabutangan na sa nga portalets. Ilihian blang nga portalets bla no? Igin bandal nila, igin sprayhan nila sang pinta.
Ronahon tanay sa preskon kay na ni Mayor Triñas to daw nagibi sa K5 Gini. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Gini, nag-ibig ba si Mayor to? Naglumaw-lumaw K5 dyan, ang mata ni Mayor Jerry Petrenias kay ina, sa ginpatigay ito nga press con na samtang ginadumdum si K5 dyan ang mga tion sini bilang alkalde sa Iloilo City. Kaya nibalawaan ta si Mayor nagpungko ini bilang alkalde daw anom katuig K5 dyan. Di naghamba siya nga sa pagpungko niya, do nakita man niya ang progress ng Iloilo City. Naghamba niya gani nga sang una, siya pa personal nga nagakadto sa mga nagkalain-lain nga syudad sa Pilipinas. Agod kumbaga nga tanaw bala sang mga maayo nga mga programa nga pwede madala diri sa Iloilo City. So now ang Iloilo City na ang nag-set as a role model kumbaga sa iban pa nga mga syudad nga diri ginakagakadto na ang iban nga mga city sa Iloilo City. Hinambalaga ni Iloilo City nagadto ang Puerto Princesa, ang Pampanga, ang South Cotabato kag may mga pila pa ka mga cities nga padulong diri kay K5 dyan sa Iloilo City. Ang hambal niya paganti ilisip po na lang, 4 na lang kabulan, mapabiya na siya as alkalde. Tiyan mo na ginadumdum niya kagad ako ang iyang pagpasalamat sa mga empleyado niya K5 dyan nga nagbulig sa iya nga without them wala man maobra ang mga kundi inasubong ang Iloilo City K5 dyan. Tiyan hambalagane ang naging sekreto sini bangod nga naging successful ang syudad amo na ang hard work, persistence kag perseverance amo ni ang tatlo kabutang nga kumbaga ging embody ni Mayor Jerry Petrenias sa K5 dyan. Oo, so ano ang pamangkot? Anong pamangkot nga nagibigid siya? Actually, K5 dyan, opening statement. Opening statement. Opening statement niya pa lang to kay amo to hambalya kay damo comment niya daw ka inartista naman si Mayor kay daw kwan kay kaya ba sige na dumdum niya kay K5 dyan bala kay supposed to be hambal niya. Minambal niya to hibi to kun pangakig. Hibi. Kita talaga pala mula si Mayor nagkotse yan. Nagama po siya gani nga ko pwede hindi lang ko no pag-videohan ka K5 dyan kay amon-amon lang ko no to. Galing iti naka-live mo? Naka-video. Naka-video kita K5 dyan. Ano pala K5 dyan? Pamatian ta si Mayor Triñas ang nangin emotional kay inang aga. Sugod yun naging pagsugod niya ka K5 Lawrence be? Ano ginalinan? Ari ka K5 dyan, isenta. Kaya ang part lang to nga naghibi si... Ang aling gibag so good black kung ano gidang ginsiguran niya nga naghilibiyon gid si Mayor. Part in isang drama or ano? Isenta ka K5. Ano nga na? Untatana na nga boy ko na karon. Siguro ka K5 dyan. Rana ka K5 sending ka K5 Lawrence sa aton nga GC. Nami gitani para may video. Ano yung pagsugod bla, no? Kaya ati public ka kuha mo na iya. Naka-live ba to sa iban? Actually, para nga makita nato kung ano gid ang ginsiguran ni bala nga amo gito si Mayor, no? Ti do na ano man kita sang ni Mayor hambal siya gani nga ti sa pag-abot ni sang bulan sang June di na ako ang maupo nyo sa July 1 actually June 30 12:01 Hindi na sa Mayor kaya stand lang siya sa June 30 12 noon. June 30 12 noon of 2025 pagka 12:01 si Raisa Triñas ang Mayor. Depende pa. Ikaw mo nagimana? Depende pa. Akong si mayoral candidate Raisa Triñas or may kontra man si Ma'am Raisa ka K5 dyan mo. Wala naman ang kapasidad na. Di amo na ka K5 dyan. Si Barondaya kag si Juan. Barondaya kag si Raisa Triñas sigurado na na. Oo. Ti ang balatayan subong sa syudad. Ti ang pagka-Vice Mayor. Si Vice Mayor Ganson kag si ang kontras ni nga si mga konsyal, ang mga konsyal. So ano, ara na?
Dahil lang gid kay K5 John kay sending kay 2 minutes ang ara na nasenta na kay K5 Lawrence no. So amo na kay K5 John na kay supposed to be hambal ni Mayor Jerry Trillanes nga matigayon siya tani ma-speech sa bala sa iya mga empleyado kaso naalang-alangan siguro bangod nga sa weather amo na nga gapasalamat gid nga syempre ginadumduman sini ka K5 John ang mga nanginhimo. Ari ba K5 John pamatian nato no ara na kung ano gid ang ging pamunuan nga ang nangin emosyonal si Mayor Jerry Trillanes. Weekend para tanin sa ato ng mga empleyado. Ito, you know, sometimes napinsan ko February na ta. Tanti in 4 months time, why na kudik. So, daw napinsaran ko man, kadamo managyan namon, especially starting 2019. Kahit nagsulod ko July 2019 pag 2020 COVID na, no? Damo nagtanaw sa Iloilo, especially sa COVID, kahit model kita. And that happened not only because of one person, but because of the collective efforts of everyone. Madumduman ko pa kada adlaw gamitin kita diriya sa opisina, no? And while I allowed all the immunocompromised and the pregnant women to stay at home initially, ari kami diya tinergid, especially mga doctors na nurses and ang COVID team natin na sige-sige gid aton nga bantay. Eventually pabutangan ko ni di negative pressure para ang meeting sta safe, and we continue to meet later on with the different sectors, no? Sa mga supermarkets, aton sa restaurant para nga maplastar tagid. And I was even told that second part, amo na to ang pag lumaw-lumaw ni Mayor Jerry Trillanes. Tanawon ta, pamatian ta. Ay, Jesus. Hindi lang napagwaya. Hard work, persistence, perseverance. That is what made Iloilo. But this is today. I remember that I first became mayor in 2001. I went to several cities to learn from them. Now, everyone is going to Iloilo to learn from us. And that is a legacy that I am very proud of. May na lang question siguro. We were aside from in statement ni Mayor Jerry Trillanes. Tiya mo na lunes nang ganyan emotional ang alkalde naton kay K5 John. Tiya mo mula na kay tigin latag niyang mga nahimo, no? Kay kaduwa ni 2001 to 2010. Mayor siya, 2010 to 2019 congressman, balik sa 2019 mayor. So, pang second term yan ito, 2025, pero tiwai na siya naglaga, no? Ay na, nag-giveaway siya sa iya bata. Kaya kung gidayon niya, gid, kontra baronda kang mabilog, bagtang silang duwa. Amo ginaya. Kaya mo na nga na dumduman man ni mayor ko. Si mayor ni
bisan nga napalabtikan ko ni mga post yung hani likes man siya mo. Oo. Amo na gani ha ba ni Mayor nga sa kadugayon niya 37 years na ka K5 John as the public official amo na damo na nga mga anchormans ang mga personalities sa media ang nag-atake sa iya ka K5 John. Wala gid siya agi nagpasaka asang kaso. Subong lang. Subong lang. Subong lang gid. Sino pasakaan niya? Amo to ang si Mr. Neryo Lohan. Oo, hindi man na anchorman si Kwan si Neryo. Or part or sa media industry nga may person. Ini na sa media. Empleyado na isa sa Kapitol. Oo, amo na nga ba ni Mayor nga among dumdum yaman nga grabe ginaang batikos ang media sa iya sang una pero still kasi subong may ara man gapon. Ara gyapon. Normal na ya basta kung ara ka sa public office ekspektaron mo na nga may ara yang nga tawo nga hindi kasaho kag negative sa imong ginahimo. I think si Mayor Triñas nakabalomans na. Amo na, amo nating bato na lang ni Mayor ka K5 dyan. Ibigid siya nga pagka June 30, 12:01 sa Mayor. Oo. Pila lang kabulan. Pila lang kabulan. Marso, Abril, Mayo. Apat na lang kabulan din sa Mayor. Tini bata man gapon. Oo, hambal na gani ang despite nga why na siya Mayor, mapabilin siya gyapon nga tawag ni advice or guide man kay sa iya bata if ever no nga si Ma'am Raisa Triñas ang magdaog kay K5 dyan. Okay. So why naman dayon to? Why na dayon nagbalik man ang buot ni Mayor naman. Why na bayluhan sang ugtas naman ka K5 dyan kay kagabi may mga reports nga ang duha ka portalets dito sa may Sunset Boulevard naging install sang General Services Office ging vandalize ka K5 dyan ging drawingan nangakig ano kaning vandalize na yung vandalism ni vandalism ang nag-spray nila sa mga pinta no sang una ginapinta ginabaya brush subong niya gina-spray na lang. Oo, spray na lang. Ang duwa to ka portalets nga plastic nga ginbandal. Ginsprayhan nila. So amo na ugtas naman si Mayor. Ugtas naman si Mayor. Amo tong hambal niya nga kung sino man ang makatudlo o kung makadakop sang mga suspect K5 dyan hatagan niya 15,000 per ulo. Kada ulo Kada ulo, gid 15,000. Ti kung pulo to ka suspect na dakpan mo tanan 150,000 imo. Pero ang ging klaro lang ni Mayor nga alive. Alive. Bulhi. Dalon siya dalon sa iya nga buhi. Ti kay hambal niya nga balon na yun ni Mayor mo niyo ang mga madala mo bino may nadakpan ko dalon kasi hambal ni Mayor mo niyo. Untata na nga boy ko na karon. Oo. Tiki kalain. 15,000 pesos kay 5 Paul Dihada no kay Bon kay Loren. Oo, 15,000. Bantay ka mo to kadakpon nyo sumi 15,000 ko dayon dalon nyo kay Mayor. Buhi Buhi. Hindi kay riding in tandem nyo buhi. Buhi ka kay 5 ba dyan. Kay ni Mayor. Untata na Untata nyo na pang bandal. Pangaboy kay mo ni Mayor. Untata na nga boy ko na karon. Sigihan nyo na pang bandal kamo madakpan yan mo tapos ito mo. Oo, kalain ka K5 dyan nga ginatinghuan sang city government nga mabutangan daw bala K5 dyan kay kung magtalatambay kada ka K5 dyan kag maabot ka sang imong call of nature way kagid katuan sa umuna nga gimbutangan dira sang portalets bag-o pa na nga portalets sa K5 dyan bag-o pa na nga purchase sang city. Mga nami gimana pang tilawon ng mga bulayski ni lang nga mga nagapang bandal niyo pang spray ni nga mga spray paint na mahal pa sa bakal nyo sila, spray nyo lang, ginahalitan nyo ang propiedad sa syudad. Di kung madakpan ka mo, 15,000 ang kada ulo nyo. Pero buhi ka mo Buhi. Amo na naman pa siguro ni Mayor, buhi ka mo. Kung may madakpan kang buhi nga nag-spray na, no? Mga gabandal, bla. Amin siguro sprayhan man ila itsura, no? Hambal gani ni Mayor. Sprayhan mo man? Oo, K5 dyan, hambal ni Mayor. Ti kung minor ni ka K5 dyan, hambal niya kung ipakuskos or ipakuha na sa mga nagabandal, may hindi. Sobra pa da, ipalimpyuhan ta sa ila ang tanan nga CR sang kada police station diri sa Iloilo City. Mayo gina. Oo, at least they'll learn their lesson kuno ka K5 dyan. Amo na. Inaya ko may madakpan. Kung may madakpan, gina-encourage ni Mayor ang mga nagatambay or mga nagalagaw diri sa Sunset Boulevard. Nga kung makita nyo,
allowed ang citizen arrest sa K5 dyan mo. Pwede idulong lang sa opisina ni Mayor, may 15,000 ikaw tax-free pa ka K5 dyan. Kaya mo nangin pa sa alig ni Mayor Trania sa K5 dyan. Kung may mga 5 kakpilo, gamak mo na nga pilana, 65,000. Oo, te. Bisan duwa lang, may duwa lang, 30,000 na. 30,000 ka na. Oo, te. Din ka pa, pwede ka. Basta dakpan nyo sakto nga nagapang bandal, ha? Or makatudlo sa mga suspect. Kaya according to Mayor, may mga leads naman kuno sila ka K5 dyan, mga minors or mga, hindi pa unverified pa, pero may mga leads na. Mga grupo-grupo sa mga pamatanon, nibla nga ginatestingan ang imo kapasidad, bla? Ginatestingan kaya pasensya ni Mayor, ara. Andaman nyo lang, madakpan nga mo. Untata na anay. Untata nyo, kay panghaboy ko mo ni Mayor. Untata na anay. Pangaboy ko na karon. Pangaboy gid mo ni Mayor. Salamat kada ka K5 Jenny. Sige ka K5 John, ini nga balita ang gadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka pa kag ni ka K5 Ray Espeha umalay nga palang agid ang banwa sang putotan. Report nagikan sa Iloilo City ni si ka K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kakalingawan sa Iloilo K5 News FM. Tiya longit mo da nakapang bandal bla ni sa mga propiedad sa syudad. Ipahaboy gid mo ni Mayor. Untata na anay. Pangaboy ko na karon. Hindi nyo papagtasan si Mayor. Naghibi na to sa daan kay na mo reaksyon nun niya, hibi to o pangakig or paloy-looy. Hindi nyo na na basta kita to sa video nga si Mayor naghibi. Untata na. Untata na ni Mayor, ha. Mabalik kita dugay-dugay pagkatapos kinamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, Tonight, we honor the hard work, passion, and experience of every member of K5 Iloilo. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we will continue this song that path towards the winner, number one, and elected the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in. Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to go as to where our
K5 daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap. Datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headlines. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Headlines. 60% ng mga balota na imprenta na ng COMELEC. Headlines. Selebrasyon ng Singkamas Festival 2025 sa San Marcelino, Zambales naging matagumpay. Headlines. Samantala, may 800 na illegal campaign materials binaklas ng COMELEC sa Bacolod. Pulisya pinabulaanan ang di umano'y insidente ng kidnapping sa lawigan ng Iloilo. Nawawalang lalaki sa Eastern Samar, natagpo ang patay, love triangle, tinitig ng anggulo. Samantala, isang senior citizen patay matapos masunog ang sariling bahay sa Capiz. Driver at helper na isang truck patay matapos mawala naman ng prenong sasakyan sa Negros Oriental. Mahigit 250,000 pesos na halaga ng pinaniniwalaang shabu na recover sa sinalakay na drug den sa Antique. At magkasintahan na arestado sa kasong pagnanakaw sa Kalibo. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang
Tanghali Pilipinas, ito ang MarTC Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, nakatapos na ang Commission on Elections o COMELEC ng 60% ng mga naimprentang balota na siyang gagamitin sa 2025 midterm elections. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na maaring sa March 20 ay matatapos ng maimprenta ang lahat ng balota. Mayroon na rin 44 million ang naimprenta sa kabuang 72 million balota. Maaring sa April 14 naman ay matatapos na ang manual at automated verification ng mga balota. Sa ngayon, kahit na nahaharap sila sa temporary restraining order mula sa korte noong nakaraang mga buwan, ay patuloy pa ring on track para sila'y umabot sa kanilang target date. Network News. MarTC Network News. Samantala mga K5, selebrasyon ng Singkamas Festival 2025 sa San Marcelino, Zambales, naging matagumpay. Ang kampiyon na balitang yan, hatid ni K5 Smile Abrera. Naging matagumpay ang pagdiriwang ng Singkamas Festival 2025 sa bayan ng San Marcelino, Zambales, na dinagsa ng libu-libong residente at turista. Isa sa matampok na bahagi ng selebrasyon ang makulay na Grand Civic Parade at Grand Street Dance Competition kung saan itinanghal na kampiyon ang Lawag Integrated School. Sa Plazuela naman itong February 22, nagtipon ang mga tao para sa isang concert na tampok ang mga kilalang artista at banda. Winakasa naman ang nasabing Singkamas Festival 2025 sa engrandeng fireworks display. Nagkaroon din ng mga aktibidad tulad ng Zumba competition, job at business fair na naging oportunidad para matulungan ang mga naghahanap ng trabaho o negosyo. Ang Singkamas Festival ay taunang selebrasyon na nagbibigay pugay sa pangunahing produktong agrikultural ng San Marcelino, nakilala sa iba't ibang uri at tamis nito. Layo ng festival na higit pang mapalakas ang pagkilala at pagpapahalaga sa Singkamas na sumasalamin sa kasaganaan ng agrikultura ng bayan. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. MarTC Network News. MarTC Network News. At mga K5, sa iba pang detalye ng balita, mahigit 800 na illegal campaign material sa binaklas ng COMELEC sa Bacolod. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Sunshine Lacson. Umabot sa mahigit 800 posters na ikinabit ng mga supporters ng mga kandidato sa lungsod ng Bacolod ang binaklas ng Commission on Elections o COMELEC sa isinagawang Operation Baklas. Kasama ang mga tauhan ng Department of Public Works and Highways o DPWH at Philippine National Police. Umikot sa mga kalsada sa lungsod ng Bacolod ang election officer ng Commission on Elections na si Attorney Rivo Sorbito ng mahigit 1 linggo upang makuha ang lahat ng mga posters ng mga kandidato na ikinabit sa mga lugar na ipinagbabawal ng Commission on Elections. Dahil sa dami ng mga posters na ikinabit sa mga matataas na poste, ginamit na ng COMELEC ang forklift upang makuha lamang ang mga illegal posters. Kabilang sa mga lugar kung saan ipinagbabawal ang paglalagay ng campaign materials sa Bacolod ay ang mga public buildings, waiting sheds, electric post, wires at traffic signages. Para sa MarTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita at Serbisyo Publiko, K5 News FM. MarTC Network News. MarTC Network News. Samantala, pulisya, pinabulaanan ng di umano ay insidente ng kidnapping sa lalawigan ng Iloilo. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Walang katotohanan ng di umano'y serye ng kidnapping incident sa lalawigan ng Iloilo. Ayon sa Iloilo Police Provincial Office o IPPO, ito ay kasunod ng mga kumalat na impormasyon online kung saan di umano'y may puting van na nagtangkang kumuha ng mga menor de edad sa bayan ng Pavia, Santa Barbara at Dumangas, Iloilo. Sa kanilang
imbestigasyon, walang ebidensya na nagpapatunay sa mga alegasyon base sa kanilang nakuha na CCTV footages at pahayag ng mga saksi. Nagpaalala naman ang IPPO sa mga nagpapakalat ng balita online dahil ito ay nagdudulot ng kaba o takot sa publiko, lalo na sa mga magulang. Ipanasiguro naman nila ang mas estriktong pagbabantay sa mga paaralan sa pamamagitan ng police visibility. At para sa MyTC Network News, ito si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5 sa iba pang detalye ng balita, nawawalang lalaki sa Eastern Samar natagpo ang patay. Love triangle tinitig ng anggulo. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Jaime Grabador. Wala nang buhay nang matagpuan ng lalaking ilang araw nang naiulat na nawawala sa bayan ng Llorente, Eastern Samar. Natagpuan ng bangkay ng biktima na si Joshua Anthony Veloso. Katabi ng motorsiklo nito ang isang bangina sa Sitio Ungay, Barangay 5, bayan ng Balangkayan, Eastern Samar. Kahapon, Pebrero 23 taong kasalukuyan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Alex Yu Ruben, Information Officer ng Eastern Samar Provincial Police Office, may dalawang tama ng baril sa ulo ang biktima at naaagnas na nang madiskubrihan ito ng isang residente. Dagdag pa nito na sa ngayon, isa sa kanilang tinitingnan ng anggulo ay love triangle dahil sa mga nakitang conversations sa cellphone ng biktima. Nagsasagawa pa naman ng masusing investigasyon ng mga kapulisan patungkol sa nangyaring krimen. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Jaime Grabador para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan dito sa Siyudad ng Tacloban sa buong Silangang Visayas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, isang senior citizen patay matapos masunog ang sariling bahay sa Capiz. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Angel May Ciudad. Patay ang isang 86 na babae na masunog ang kanyang bahay sa Barangay Amaga, Sigma, Capiz. Kinilalang nasawi kay Mamerta Francisco, residente ng nasabing lugar. Ayon sa kanyang pamangkin na si Victor, mag-isa lang na nakatira sa kanyang bahay ang kanyang tiyahin. Dagdag pa niya na pinaalam na lang sa kanila ng isa sa mga dumadaan na nasusunog ang bahay ni Francisco. Agad naman silang humingi ng tulong sa Sigma Fire Station, ngunit hindi na naagapan dahil malaki na ang apoy. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din, driver at helper ng isang truck patay matapos mawala ng preno ang sasakyan sa Negros Oriental. Detalye ng balita, hatid ni K5 Shara Humilio. Patay ang isang driver at helper nito matapos mawala ng preno ang minamanehong truck at bumangga sa Sitio Abonlon, Barangay Pandanon, Mabinay, Negros Oriental noong Biyernes, Pebrero 21. Kilala ang namatay na driver na si Reynaldo Sarap Katipay, 44 anyos, mula sa Barangay Pandanon, Mabinay, habang nakilala ang driver helper na si Erwin De Pelio Anadon, 16 anyos at residente ng Sitio Kalatagan, Barangay Nalundan, Bindoy. Sa inisyal na investigasyon, nabatid na ang hauler truck make Isuzu ay may kargang tubo mula sa Sitio Kalatagan sa Barangay Nalundan. Ayon sa mga nakasaksi sa aksidente, mabilis ang takbo ng truck sa lubak-lubak na kalsada. Sinubukan ng driver na kontrolin ang manibela, ngunit dahil sa mechanical failure, bumangga ang truck at na-overshot ang kurbanang bahagi ng kalsada at direktang bumangga sa puno ng niyog. Dead on the spot ang mga biktima at dinala sa Bohol Funeral Homes para sa kaukulang disposisyon. Kini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din mga K5, may 250,000 pesos na halaga ng pinaniniwalaang shabu na recover sa sinalakay na drug den sa Antique. Detalye na balitang yan, hati ni K5 Family Palanog. Umabot sa 35 grams ng pinaniniwalaang shabu na may market value na 245,000 pesos ang na-recover ng mga otoridad sa isinagawang drug buy-bust operation sa ipinapahayag isang drug den tinataya alas 10:50 ng gabi, February 22, 2025 sa Barangay 4, San Jose de Buenavista, Antique. Kinilala ang mga naaresto na sina alias Bobet, 51 taong gulang, kasado, walang trabaho, alias Toto
20 taong gulang, walang asawa at walang trabaho, at alias Inchik, 29 na taong gulang, walang asawa, mangingisda at parehong mga residente ng nasabing barangay. Na-recover sa hawak ng mga suspect ang one-piece heat-sealed transparent plastic sachet ng pinaniniwalaang shabu bilang buy-bust item. 16 pieces heat-sealed transparent plastic sachet ng pinaniniwalaang shabu possession, 1,000 pesos buy-bust money at iba pang mga non-drug items. Isinagawa ang operasyon sa pinagsanib na puwersa ng San Jose de Buena Vista Municipal Police Station kasama ang Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU Antique at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Antique. Sa ngayon, nasa kustodiya ng PDEA Antique ang mga na-recover na item at mga suspect para sa nararapat na disposisyon. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. IC Network News. IC Network News. Samantala, magkasintahan, arestado naman sa kasong pagnanakaw sa Kalibot. Detalye ng balita, hati ni K5 Leonard Viray. Sa kulungan ng bagsak ng mag-live-in partner matapos na maresto kagabi sa isang lodging house sa Kalibo dahil sa kasong pagnanakaw, kinilala ang mga suspect na sina alias Chausi, 21 anyos at residente ng barangay Tinigaw, Kalibo, habang ang lalaki naman ay kinilalang si Wendell, 45 anyos at residente ng barangay Istansya ng nasabing bayan. Sa investigasyon ng Kalibo PNP, lumalabas na si Wendell ang itinuturong nagnakaw ng mga panabong na manok at ilang mga gamit kagaya ng speaker sa isang bahay sa Kalibo. Na-recover mula sa kanila ang 2 panabong na manok. Samantala, mariin namang itinanggi ng babae na wala itong kinalaman sa nangyaring nakawan dahil nakita sa CCTV footage na ang kanyang live-in partner lang ang solong nagnanakaw. Ayon naman sa mga biktima, desidido silang magsampa ng kaukulang kaso laban sa mga sospek. Sa ngayon ay nananatiling nasa lakapsel ng Kalibo PNP ang dalawa kung saan mahaharap ito sa kasong pagnanakaw. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. IC Network News. IC Network News. At mga K5 balitang abroad, patuloy na umaapela ng panalangin ang ma-impluensyang Catholic Bishops Conference of the Philippines para kay Pope Francis matapos kumpirmahin ng Vatican na lumala ang kalagayan ng kalusugan nito at ngayon ay nasa kritikal na kondisyon dahil sa pneumonia. Ayon sa Vatican, patuloy na nasa kritikal na lagay ang Santo Papa at nakaranas pa ng asthma-like respiratory crisis na may prolonged intensity at nangangailangan ng pagkakaloob ng high flow ng oxygen. Matatandaan noong February 14 nang i-confine sa Gemelli Hospital sa Roma si Pope Francis dahil sa sakit na bronchitis. Ngunit kalaunan ay nadiskubreng may pneumonia na ito sa magkabilang baga. Network News. IC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Cagayan de Oro, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Rekim Solita sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay. Ang oras Last 12:17 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant para malikawan naton ang makamamatay nga cancer. Mag DTX 500 adlaw-adlaw. At kung may diabetes, kung mag-inom ka mo sa DTX 500 para makontrol ang inyong sininga diabetes.
para malikawan nato ang mga komplikasyon sa mga baratian sa aton siningalawa. Kung gusto nyo mahamo kang inyo katulugod kon gabi, magtumar kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. DTX sa 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton sininga pagpangalagad ang ininga porsyon ginadulong man sa inyo sa Klinika D3 Bio. Di antiviral kag antibacterial specialista. Sa subong nga panahon sa tag-ululan katulad subong. Para malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo, magtumar kita sa D3 Bio adlaw-adlaw. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo. Ay ginapatay dyan sila mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites kag mga viruses sa aton nga lawas. Subong ni grabe kaso sang dinggi naman sa aton sa syudad kag probinsya, no? Way ka buhay na. Nagadugang lang nagadugang. Kon malikawan nato ng dingge, gaistar ka bala sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok nga may dala sang dengue virus. Taas brang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo kag pagsuka, pananakit kag sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang patimaan nga basi may dinggi ka, gani magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Kagin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga alin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin alin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sa aton siningalawan. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sang sobrang ka bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Kailan ka pa? Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium. Nagabulig proseso sang platelet aggregation. Nagabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dinggi. Tinluan ang augsaran para di pagbalayan sang lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Magtumar kita sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga hindi ka magka-dengue, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag D3 Bio ka. Ang parisa naton sa Mighty C Alkaline Vitamin C. Ang Mighty C sa Alkaline Vitamin C ginpabaskog ini para magbaskog aton immune system, para magbaskog ang aton sininga resistensya, para nga hindi kita magbalatian. D3 Bio kag Mighty C isa ka di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Uy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada o kung sa TikTok. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw Lunes may libre nga consultation kag check-up dira sa Salvacion Street, Pasig City. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Cosmart, Calinog, Iloilo.
available man sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo, kag sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Ginawa kalagan ng kali sa paa. Check natin report ni Kaki 5 Karen Badilla. Musta na to kay atong nasapuan patay bla sa banwasang San Enrique, Iloilo. Ano to, biktima to sang kwanto ginhungod to nga ginpatay or ano ang natabo sa to? Ano ang latest investigation sang San Enrique Municipal Police Station sa pagkasapo sa tong bangkay? K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Karen. Asang persons of interest o kung suspect ang San Enrique Municipal Police Station sa pagpatay kag paghalid ni sa bangkay no sang lalaki nga nasapuan dito ya sa katubuhan nga sakop sang barangay Pagda San Enrique, Iloilo, man 5 dyan nga nasapuan sang manungpaharab sang Carabao ang bangkay ni Carlos Alcarte. Parang siya andos siya kag isa ka tricycle driver ala siya imidya kahapon niya sang aga Pebrero 23 ka 5 dyan. Kag sa pag-interview naton kay Police Lieutenant Cristobal Dalde, ang hepe ng San Enrique Municipal Police Station, ginpahayag si Mika K5 dyan nga ulihin nga naglisensya si asawa sa itong Sabado man sang aga Pebrero 22 kay timang fiesta initial K5 dyan sa iya man lang pariente or mga katiyuan niya dito sa may bahay kung pag-iman na Kaki 5 Karen be pondo ka manay no kang basi kalakat mo ano da daw ini mayo signal ta Kaki 5 Karen. Arara. Go ahead. Go ahead Kaki 5 Karen. Go ahead. Hello sir. Go ahead. Kaki 5 dyan. Okay na Kaki 5 dyan. Okay na. Masanang pa para sa plabuton ta. Diyan mo to Kaki 5 dyan, no? Sa nahambal na nga, last ni siya nga naglisensya sa iyang asawa sang February 22 sang aga nga timang fiesta ini sa iyang paryente or mga katiyuan dito sa may barangay Kabagyaw sa Karinog, pero natingala ni ang iyang asawa nga tinabuasan na balas sang aga or kahapon sang aga, way pa ni siya nakapauli kag inform ang isa niya ka paryente man nga may nasapuan dito sa may banwa sang San Enrique. So sang padulungan ni sang asawa niya nga si alias Inday ang punerarya, kung sa diin ni gindala ang victim dito niya ka K5 dyan na identified nga iya gali bana ang nasapuan ka K5 dyan dito ya sa may katubuhan. Kamusta ang sulod ko ka K5 dyan? Okay lang proceed. So sa subong suno sa kay Lieutenant Dalde nga sa ilaman nga pag-istoryahan na isang asawa ka victim, ginpahayag ni isang asawa ka K5 dyan nga ang bana niya sa tuig 2022 may kaso ni nga robbery hold up dito ya sa Banwa sang Kalinog na preso ni siya March 2022 pero wala lang mahibaluan ka K5 dyan kung saan ni siya nakagwa kag sang sinilang amuning natabo sa iya ka K5 dyan na sapuan siya dito ya sa katubuhan kag hindi pa man sa subong matulid sang kapulisan naton kung bala may angot or naangot sa iya nga kaso sa 2022 ang iya nga kamatayon ka K5 dyan kay bisan ang iya nga asawa hindi makasiguro kung may kontra bala ang iya nga bana or may nagadumot o kung ano pagid dira ka K5 dyan kay sa subong wala pagid sang may hatag nga detalye ang San Enrique Municipal Police Station kung ano ang motibo sang krimen ka K5 dyan. Kung madumduman ang ining victim na sapuan ni siya sang nasa na-mention ta nakaina ka K5 dyan na sapuan ni siya sang manugpaharap sang Carabao dito ya sa tunga-tunga sang katubuhan kung sa diin may duha ini kapila sa iya nga tiyan at isa sa iya nga likod nga ti posible tugas ang pagkabuno ka K5 dyan. So sa dugang nga detalye pamatian naton si Lieutenant Cristobal Dalde ang hepe sa San Enrique Municipal Police Station. Subong ma'am, ongoing among backtracking ma'am sa CCTV kay Kalayo dahil ginalinan niya Kalinog. Ongoing kami subong backtrack kaya mo na lang gid na ang kapasinaw pa sa investigasyon namin. Pero ang family niya sir, especially ang iyang wife, sir, naka-talk sa inyo? Yes ma'am. Kay last yung istorya sa
asawa sang Sabado sang aga. Kay na miesta ni siya sa may barangay Kabagyaw sa Banwaman sang Kalino. Sir, wala niya na-mention sa wife niya kung sino ang fiestahan niya, sir? Pariente nila, mga tiyuan sang biktima dito sa Kabagyaw. Oo. Di pagaboto, sir, ang ining mga ginpang fiestahan niya, sir, nag-coordinate man sa wife or sa inyo, abi, sir, sa police? Wala naman, ma'am. Kay sunod sa iya asawa, wala naman siya ka-worry sang time sa to. Kay ang iya bana, adigto man sa parente nila. Nabalaan niya lang sang Domingo na sang aga, sang udto na gali, kay nag-text siya ang isa ka parente yaman nga may nasapwan, patay na, digto sa may San Enrique. Dito siya na nag-worry nga iya nga bana nga si Carlos Algarde nga positively identifya sa ospital, sa morgue. Okay. So, sir, bali, ano suno sa asawa? Sir, may kontra iya ba na or may atraso? Based sa pagpangusisa namon, ma'am, no, kag sa background sang biktima, may previous case ni nga robbery hold-up, 2022, sa may Kalinog, Iloilo. Oo. Napriso ni siya, sir? Yes, ma'am, napriso ni siya kag nakapiyansa, kaya kag subong ongoing iyang kaso. Bali sang san o siya, sir, nakagwa sa prisuhan, sir? Wala lang ko idea ni ma'am, no, kung saan siya nakapiyansa, kaya ang amon nga herogs, March sang 2022 siya gindakop sang Kalinog sa robbery nga kaso, kag ang mismo nga may iyang asawa nagtuwad sa amon nga may pending case siya sa robbery hold-up. Amo lang gid na, sir, isa lang gid kabilog ang iyang kaso. Ginabilipad naman mo sa ibang nga banwa kung may ara pagid sa, pero ara ang positive ang robbery hold-up sa Kalinog. Kaki 5 Karen. So, sir, sa subong, ano ang ginalantaw ninyo nga motibo? Kaki 5 Karen. Yes, kaki 5 dyan. So ay pa mabalaan kung ano pang mga kaso yung iba, no, plan ni robbery hold-up lang sa Kalinog. Yes, kaki 5 dyan. Okay. Taga mo na sa sunod sa kay Lieutenant Dalde, nga backtracking. Ini to sa biktima sang kwanto sang kwamlanin sa mari execution. Why man sila dyan, no? Why pa na-confirm sa aton nga kapulisan since nga nagapadayon ang ilang investigation. Okay, salamat yun kaki 5 Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix, mga ka-5 healthy coffee ini, nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, ang ginadulong sa inyo ni ka-5 Ray Espeja Umalay, nga palangga ang mga taga-Banwas sang Pototan. Upod sa patron, si ka-5 Jason Talaron, ini naman si ka-5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Karen Badilla. Nakita mo na ba ang mga bagay? Ang ini nga porsyon nga nadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidanta. Para manikawan naton ang makamamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Madamo sang klase sang kanser, isa diri ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare kon tumalagsahon nga sa isang kanser, apang ini ang isa ka pinakabudlay bungon. Ilabi na gid kun yara ka sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sang sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liyog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, kag marawig nga pagubag sang tiil, hubag nga sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma,
Pag sakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod tiyan, ini magiho nga joint kag ginali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pang sa isang kanser mag DTX sa 500. Kag parisa naton sang Mighty C adlaw-adlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod maponggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline na vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod patyon ang mga guba nga selula sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, magtumar sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada o kung sa TikTok, idulong sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Tira sa Salvacion Street, Pasig City nga may libre nga consultation kag check-up today until 3 p.m. Available man sa Cosmart, Talinog, Iloilo, sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo, kag sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Mabalik kita dugay-dugay sa dugang naton nga mga informasyon ka mga balita mga ka-K5 diri sa aton sining pagpangalagad maayong hapon lang dira no sa kay Claire Camion sa barangay Hibaw Ansor Mandurriao. Okay ka may kapika baw na dakpan gid sa on the spot nga si Claire Camion sa barangay Hibaw Ansor Mandurriao nagapamati on the spot via 88.7 Iloilo City K5 News FM no kay Ronila Regala kay Claire Camion sang Hibaw Ansor Mandurriao. Congratulations kay Claire Camion da, congratulations kita dakpan gid sa aktong nagapamati sa 88.7 FM K5 News FM Iloilo. Padayunan nyo lang papamati diri sa K5 News FM Iloilo kay kumadakpan kamo ti libre na yun nga DTX Coffee Mix diri tutok lang diri lang sa kampiyon ng istasyon ng K5 News FM Iloilo. DTX Coffee Mix healthy coffee ni sa aton mga tagpanamati pamati lang kamo da kay kundakpan kamo tagaan kamo DTX Coffee Mix isa ka box ay okay ka may kapi ka ang mayarapin kita nga K5 dako ka ilogo mo promo sa mga ka-K5 naton nakalibot na aton sining mga ka-K5 no. Kung ikaw nakapamati sa K5 News FM 88.7 nga wala ginahalin-halin wala ginaliso-liso ang imo radyo base ikaw na ang madakpan sa amon nga team mga ka-K5 o madakpan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo instant magabaton ka sang kupon isa ka kupon kung sa din mahimo ka makapasakop ang imong ngalan sa raffle sang K5 News FM Iloilo. Ang hindi lang ina kung may mapakita kabi nga produkto sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy kasubong sang DTX 500, Ditribayo, Mighty C kag DTX Coffee Mix kag madamo pang kaiban. May additional kang ticket tub-tub 5. O tub-tub 5 ka coupons para madamo mga kupon mo, madamo man ang chances of winning. Pagagabuton mga sa mga live programs sa K5 News FM Iloilo ang maswerte nga palamati. Bantayan paglawag sa imong ngalan kag i-alerto ang imo sining cellphone magatawag insigida ang K5 News FM Iloilo sa imo. Sa 3 katawag lang kung hindi mo masabat liwat nga magagabot ang amon sining estasyon sa maswerte naton nga tagpalamati. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo puluyan kag dira imoon ang paglogo sang kahon
na may unod nga duwa ka dice. Ang mga dice mayara sang appliances kag cash prizes. Kag mayara kapasang consolation nga DTX sa coffee mix. Wala na sang perde, wala sang perde. Sige, kay sigurado may madagan kagid basta itutok lang pirmi. Alin sa aga hasta magabi ang imo radyo sa K5 News FM 88.7 Iloilo City. Ang kampiyon ng estasyon, number 1 na kita sa Iloilo. May nga po man dira sa kay QR Mike, may nga po nang dira no kay Ma'am Winifrida Sarmiento, kay Ma'am Bing sa PSG, kay Romeo Sabiri, kay Gilionel Glory. Mayong apon lang shout out lang kuno kay Jing Bagatnan, kay Ma'am Laura Sumakaysay dira sa Hong Kong, kay Ma'am Winifrida Sarmiento, maayong hapon gid no. Salamat gid sa pagpamati sa subong kay Jenny Ray Siman halin sa Zambag, Saraga, Iloilo. Salamat gid kay Ma'am Marie Talia Mitsilina sa Hong Kong, mayong hapon man. Kay Paribiboy Cadiz dira sa Barangay East Balawarti Molo, nagapamati man by 88.7 FM. Makabalik kita mga ka-K5 ha. Kadukang naton niya mga informasyon ka mga balita diri lang sa aton niya pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby na. Makabalik kita dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ay, so. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon,
K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this
this strong. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. Come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Come alive, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. Come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. So hold up a light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here, moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik na sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Check natin si ka-K5 AJ Cordoba ay may nadakpan sa kinato kapabatigid live oh. Baya 88.7 FM sa lilisuan sang iya radyo. Bangod kay nadakpan siya, hindi sa pagpusasan. Tagaan siya, isa ka box ng kape. Ka-K5 AJ, kumusta na? Kalagan ng kali sa paa. Ka-K5 AJ, kumusta na? Yes, sa kita no, apisar ka nagagurutalit kaya ko lang, no? So, kita, no, sa kita niya sa Penelido, wala na kaunta Japon sa pagpanakop sa ibang dyan. So, isa naman sa kita dyan, no, ka? Oo. Yes, isa naman ka masertigid sa taga-pamatay sa ato, no, daspat taga-Himauan Sur. Mandurya radyo, radyo na pamatian niya? Radyo kita dyan, no? Okay. May harap kayo kita din na dyan, gani, nga kapamati sa keypad sa cellphone, mga Bluetooth speaker. So, parang makikita na kapamati sa ato. Kung sa cellphone na yun, ay na padaog, kinalang sa Bluetooth speaker kagid o kung sa radyo, bla? Yes, correct, hindi kayo pa dyan. Okay, sino na nadakpan na? Si Ma'am Claire Camion kay ba dyan, no? Claire Camion. Sa Hibauan. Hibauan Norte, Consor? Hibauan Norte, Consor? Sor kay ba dyan? Hibauan Sor si... sino ka ni? Si Ma'am Claire Camion. Claire Camion. Salamat kita sa papamati. Salamat kita kaki 5AJ. Yes, kay ba dyan. Okay, salamat kita. Importante na nga tinatagaan mo na isa ka box ang DTX Coffee Mix. Yes, kaya ba dyan, no? Gintagaan natin sa kabox nga DTX Coffee Mix, no? Kag hindi lang ina, no? May ara pa siya sang coupon. Kaya nga, magluwas ka na pamati siya, nagagamit pa siya sa mga produkto ni Doc Camille. Uy, para sa Distribayo, kag DTX 500. Kampiyon, no? So, tatlo din ba dyan? Kampiyon din. Kampiyon. Te, salamat yan, kaki 5AJ, ha? May isa ka box ang DTX Coffee Mix. Kag may coupon pa. Okay? So, aton sila nga mga tagpalamati, no? Hindi lang maguntan sa pagpumati sa Kipad News at Emilio. Ako patungtulog ko kayo ng radyo para nga datig lang ng namon mabatian nga na team, So, ngayon nga balita, no? Ginadulong isin nyo sang DTX Coffee Mix, no? Nakakapi ka na, naka-detox ka pa.
Opo, sa area, si K5 Idmar Liquinya, ini naman si K5 G ko para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Sa mundo. Maraming nga salamat at isa naman ka solid nga tagparamati naton, waay kaliso-liso. 88.7 FM ang napamatian. Si Claire Camion sang Barangay Bawaan Sur, Mandurriao. Bantayan lang ha, hindi lang ka muli suliso. Basi kamo naman na masunod nga madakpan ha. Malawas na may kupon pa kamo para nga makadaog sa dakop ka, ilogo mo, promo. Pamati lang mo na pirmi ha. Okay, number 1 na kita si Iloilo mo, K5 News FM. 88.7 Iloilo City. Number 1 sa FM band. DTX Coffee Mix, healthy coffee ni mga ka-K5 ha. Ti healthy na, bangot kahimo ini sa margoso, siyasid siyang panit sang tubo. Na may mataas kang antioxidant material, that's why nga healthy. Kung makahigop ikaw sang DTX Coffee Mix, makasinggit ka sang namit kag saraburo so nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kung gusto naman ninyo creamy coffee ha, creamy coffee pero healthy sa gapon, mag-pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera con malunggay, that's why healthy. Creamy siya ka may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Kung maligo kita, subong kinalan nga kung mabasa kita sang ulan, kaya nagaulan-ulan, gatulot-taliti, maligo na lang kita, no? Gamit kita sang Clinica DTX Beauty Soap. Clinica DTX Beauty Soap, mga ka-K5, nakapapresko sa atong sinipamatyagan. Daga namin ang atong sinipamatyagan kung nagapaligo kita gamit ang Clinica DTX Beauty Soap kaya nagaputi, nagapahamot sa atong siningalawas. Magtapos naton paligo, mag-roll on para madula si Bayabas. Mag-Clinica Deo Fresh para mangin fresh na fresh, mahamot ang atong sininga ilok. O nakasakit ang atong sininga tiyan, i-Clinica Sporbiotics muna yan. Sakit sa tiyan, bloated nga tiyan. Kung gina LBM ka, gaburot-burot ang tiyan mo, no? Kung ano na nabatyagan mo parte sa tiyan mo, mag-Clinica Sporbiotics. Kung gusto nyo nga ibang tumba na, ikaw tindog yapon, mag-extend food supplement. Ang extend yan nagapataas ang atong sininga endurance, nagapabaskog sa atong sinilawas, ibang tumba na, ikaw gatindog yapon. Kag maayo pagid kung naga-extend food supplement ka kay naga-circulate sa maayo ang imo sininga dugo. Malayo ka sa stroke, malayo ka sa balatian kung naka-extend ka. Kung naka-extend ka, extend ang imo pagtindog, extend ang imo sininga kabuhi. Tanan ini mga dekalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo na sa Shopee, Lazada o kung sa TikTok, idolong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga suki nyo nga mabutika sa inyong lugar. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa Pasig City, Subong, may libre nga consultation kag check-up. Sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. At diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Imulat ng iyong mga mata. Why na kita time sa ngalan sang Damian and Women of K5 News FM Iloilo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.